Þessi þáttur í bóði Popsmelt frá Nova Sirius. Þetta súkkulað og pop, kemur í tveimur bragtegundum með venjulegu súkkulaði eða piparduftið. Piparduftið svona uppáhaldið mitt. Og þáttur líka í bóði Doritos, snakk frá Ölgerinni. Doritos kemur nokkrum bragtegundum, þar að meðal Sour Cream sem uppáhaldið mitt. Ég vil þakka þessum fyrirtækjum kærlega fyrir stuðningin og ég vil líka þakka ykkur fyrir að hlusta og horfa á Bíóblaður. Endilega fylgið Bíóblaður öllum þessum miðlum, YouTube, Spotify, Instagram, Facebook og ekki gleyma, næst þegar að horfa góða mynd, kaupa Popsmell og Doritos. Ég svo spenntur að spjalla við þig, við nefnilega tókum upp núna síðast fyrir 6 mánuði síðan. Já. Og ég var alveg, ég búin að segja við þig, ég verð að fá Gunnar aftur. Já. Og... Ég þakkláttur. Er það ekki? Jú. Spenntur að koma aftur. Já, heldur betur. En ég var alveg, ég vildi hafa eitthvað svona spes. Já. Eitthvað sérstætt. Og ég vissi náttúrulega að 6 nætir var að, var að fara að koma með sína zombimynd. Mm-hmm. Og svo koma aðeins inn á Dawn of the Dead, sem hann gerir 2004. Mm-hmm. Ertu mikill zombimaður, yfir höfuð? Já, ég myndi segja það. Ok. Hvort kýst þú zombið sem labba hægt, þessa klassísku, Já. Eða sem er svona fljótur? Ég er svolítið hrifin af þessum fljótu. Ég, sko, gæti verið, eða þú veist, bara Dawn of the Dead, eftir Zack Snyder, uh-huh. þá bara er þeir svolítið sprettandi. Uh-huh. Og ég man þegar ég sá það var ég bara eitthvað wow, þetta er geðvægt. Finnst þetta meira skeri? Mér finnst þetta meira skeri að þeir geti bara sprettað og, og svona viti að þeir sé ekki svolítið svona að, þú veist, svona stefnulausir eins og þeir virðastundum mm-hmm. þegar þeir fara hægt að þeir séu bara að elta þig þú veist, mm-hmm. þeir eru bara rándýr Og erfiðar væntanlega berjast það. Já, einmitt, bara eitthvað svona alveg bara hakkandi í þér og bara svona vesena þeim. Já, þetta er mikil dýr einhvern veginn. Já, akkurat. Ég er svolítið hefnilega því, sko, ég set mig ekki upp á móti þessu, þessu gamla klassíska mm-hmm. hægir, en mér fannst þetta mjög hressandi þegar ég sá þetta. Hjá Snyder? Já, þegar ég fór á DB og bara 16 ára eða eitthvað svo leiðis. Þeir gerðu þetta líka í 20 days later? Já. Já, það rétt, 2 árum áður. Einmitt, já. Þá kom hún einmitt út og það, var það ekki svona fyrsta sem er svona hraða som býra? Ég held það. Ég held það líka. Ég þó er ekki að fullir það. Nei. Ég var búin að gleyma því, sko. Ja. Ég út að ég man svo ljóst eftir þessu Dawn of the Dead, mm-hmm. en ég var mjög hrifin á 28 Days Later þegar ég sá hana. Já. Þannig þegar þú sást Dawn of the Dead í bíó, til Snyder, já. Ertu hrifin af fyrstu upprænlu Dawn of the Dead? Ekki svo. Okay. En ég held að það hafi eitthvað með svona hvað maður sér fyrst. Já, þú sást fyrst nættu útgána? Já. Já, ok. Já, þú veist, ég sá bara hina fyrir nokkrum árum, sko. Já, þú sást hana tölur setna? Já, og ég horfði á, þú veist, það er einhver 2:40 útgáfa eða hvað það er, Já. Og hún er... Hæg þú veist er hún er hægari já, hún er alveg góð sko, en einmitt, það er bara svona eins og ég sá The Ring frá 2002 og svo sá ég upphæðlega japansku frá 98 setna og fannst japanska það bara rosalega slöpp sko. Já, ég held að þetta hafi eitthvað með að gera þú veist, hvort maður sjái fyrst Ég nefnilega, þetta var öfutum mér. Já. Ég sá fyrst Dawn of the Dead upprænlega eftir Romero, svo setna mér Emmett Snyder fór hann í bíó. Já. Mér þykir svo svakalega vænt orginal. Já. Og þetta bara einu mínum uppáhald zombimyndum. Já. Mér finnst heila tvær betri, sko. Mér finnst Night of the Living Dead alveg bara best og Day of the Dead næst best. Já, finnst þér Dawn of the Dead sísta þessum þreymur Romero? Já, ég veit að það er kannski eitthvað ljótt af mér, sko en já, ég allavega upplýði það þannig, sko, já. Mér var skemmtilegt einmitt í Day of the Dead þegar hann er svona lægjara. Já, heita hann ekki Bob? Jú, minni það. Zombie? Jú, Bob the Zombie. hérna, hann virðist bara svona geta lært hluti og svona, mér var þetta svolítið sniðugt. Hún gerist líka í svona herstuð. Já. Ég margt einu atrið að gæði sem er, af því að make-up er cool í henni. Já. Hann heldur, minna þessi rifin í tvennt
Já. Var heldur fylgjæð. Það mjög fylgjæð. Og það eitthvað alveg skýrjadri þegar kom allar hendurnar hana, í gegnum vegginn. Þegar hún hana, aðal konan í Day of the Dead þegar Já, það mjög vel gert, sko. En endalaust að zombi höndum í gegnum vegginn. Að reyna að sérst náinni? Já. Já, já, já. En sástu, heitum ekki Land of the Dead, sem hann gerði 2000 setna? Jú, 2005 held ég. Já, emmi, 2005? Já. Hvernig þetta hún? Já, þetta hún skemmtileg, sko. Já. Ég var bara sátti með hana. Þá var einmitt svona einhver svona lítir bara, þú veist, þá var sú pælingarna að þeir geti hugsað og allt þetta áfram og það var bara einhver svona minnar hefur verið sveltingja aðal zombi sko, sem hérna leiddi á Já, hann var svartur leiddi Já, fannst það kúl sko. Já, í samanlega Mér fannst hún alveg, ég fór hann í bíó Mér já. Fannst hún alveg fín Já, það bara svona solid sko. Þú veist, ég veit ekki hvort hann hefur verið búin ákveða að gera þetta aftur Sett, og þá hún kemur akkurat ári eftir endurgerðina hvort að hann bara, ég verð að gera aðra þetta hefur að löstu verið lengur í bíker Já, ég hugsa það alveg Já, var hann ekki múinn að tala um það lengi Jú. Gera þessum nýjistu En ég man alveg að mér fannst hún fín og það reyndast lítið sín sá hana Já. En stundum, þegar ég hugsa um hana þá hugsa það smá svona, er hún ekki kannski pínum vanmet Ég held það Ég held það, en eins og þú, ég held ég hef ekki séð hana síðan 2006 eða hvað það var, sko. Ég þarf alveg, mér langar svolítið að rifja hann upp. Já, það, mér fannst það ég mynd svo skemmtilegt að rifja Dollar the Dead 2004 upp, og það ég hef ekki séð hana held ég síðan bara í bíó 16 ára. Og þú horfður hann núna aftur innu fyrir þennan þá? Já. Ok. Ef við kannski fara aðeins í hann og svo tökum armið þetta? Já. Ok. Dollar the Dead eftir 16 Og þú varst trífin þá? Mjög svo. Ok. Ég var svona, byrjunaratri er náttúrulega algjörlega stórkostlegt. Gekja. Og hérna, það var ljóslifandi í minni mér, hérna, þegar hérna, vörubíllinn fer bara á miljón og springur. Já, það talaði það svona loftskot, já, svona erielskot, eitthvað, já. En í minningunni er hann að keyra í þessa átt. Sagt, en svo er þetta bíll aðal stelpunar, aðal konunar sem hún að keira en bíllinn keirir þarna í hináttina sko, bara svona minnið blekkumann bara í haustnum var þetta bara svona, eins og það væri bara aðal dæmið í þessu skoti en það er verið að fylgja henni eftir það sem hún keirir en síðan bara kemur svona vill svo til að hún rétt sleppur við hennan vörubíl á svona milljón springur loft upp ég fannst það mjög ég bara svona wow og það bara og það var svona nokkur wow moment þú veist, man ég Hvernig finnst þú elst? Vel Þú skemmtið líka mér? Já, hún var bara spennandi og hérna bara svona solid, einhvern leil, svona vel gerð og bara, já, ég var ánægð með hana, mér sé að konan, sko, sem ætlaði ekki að horfa á hana, hún var í sófanu hliðina, menn hún bara, æ, nú verð ég að horfa, það var eitthvað svona sem greip hana, sko. Ja. Og var hún búin að sjá hana? Nei, hún var ekki búin að sjá hana. En hún var sér hann fiskið því? Já. Og skemmti hún sér? Já. Ok. Það er svona jákvætt, sko. En þessi myndir oft svona tala vera besta sex nefnum. Ertu sammála því? Sko, ég gæti alveg skrifað undir það, en ég býstu að Watchmen sé mín uppáhald, sko. Sammálaðar, líka mín. Já, þú veist, en Donald the Dead kemur þá í öðru sæti. Að því að Donald the Dead, myndir hans, hún er alveg svona nokkuð, hvað ég segja, hún er ekki rosalega svona grínskrínleg. Nei, hún hérna, sko, hún er bara, er ekki... Fyrst og fremst practical effects. Jú, og ég held mér að þetta sé flest allt bara svona location dót. Hann er að taka þetta upp. Já. Hún er svona áþreifanlegri því að myndirnar hans í seinni tíð er svo 300. Já. Mér er satt Justice League núna nýja. Það eru svona green screenlegar. Jú, jú. Þannig þegar ég horfi aftur á Dawn of the Dead að því það er ekki þannig sem ég sá hana komið svona smá orð bara, já, alveg rétt. Hann gerði alveg eina mynd sem var alveg svona ekki svona tölvubrellu fest eitthvað. Akkurát. Og svo er það bara svona á þessum tíma er alveg að koma þér í hrönnum
hérna endurgerðirnar og misgóðar sko, þú veist, Texas Chainsaw Massacre með Jessica Biel fannst mér mjög fín þú veist, The Omen hana, 2006 er ekkit spes en þú veist, það koma hana í hrönnum sko og ef þú ætlar að endurgera þá væri gott að þú veist, hafa einhverja ástæði fyrir því, svona hann færa hann í nútíman og hann gemur með eitthvað ferst það er einmitt þessir röðu zombjar sem var ekki hann slíð uppröðinlega akkurat, og þú veist, ég veit að það er bara eitt en þú veist, það gefur henni bara ákveðna vigt og færa hann í nútíman og hérna, þú veist, svona hjálpar hérna er allir með aðeiklisbrest í dag og þá þú veist, þannig að auðveldar að fylginni það er svona hraðari mynd já. Hvernig varstu fíla karakterin í þessari mynd? Karakterina í Donald Dead bara, mér fannst þetta góður ég fíla hann alltaf Ving Rhames hann Solur já, og svo er hún hefði Sarah Polley ég held að hún hefði bara hægt að leika og fara að leikstýra og skrifa já, það getur sér aðal konan sko. Bara solid leikkona en svo gæti verið að við veitum hvernig Hollywood virkar að þau bara já, hún er kannski ekki alveg nógu sæt til að vera leading kona samt það myndaleg kona já, ég veit það en bara svona út að hann ekki já, vandar eitthvað aðeins kannski og þá og hún Já, núna er ég bara að gíska, sko, já, og hún bara eitthvað svona að fundið, það kannski bara, ég vil langar að gera myndir þá bara í staðan. Já, því að hún virkar láma sem típa, því ég þekki hann alltaf ekki neitt þessu konu, nei. En hún virkar láma sem típa sem bara svona, nei, en hann ekki taka þátt í svona rugli. Akkurat. Það er sem mitt freka bara Akkurat. Að gera minni eigin myndir. Akkurat. Já, mér fannst þá alveg fín. Já, og svo er hann að Douchebag, ég hef búin að gleyma, hann væri í henni Modern Family. Já, Typer, Mér varst hann góður sem það. Já, hann er góður sem skítællin. Bara alveg til fyrirmyndar. Hann er skítæll til fyrirmyndar. Já, skítællskar fyrirmyndar. Og hérna, já, veitu, þeir eru hérna, hverjir eru fleiri. Svo er gæin, hvítugörin, hvað heitir leikarinn? Heitir hann ekki Jake Webber eða eitthvað, nei. Sem líkur að það, hvítur skýrtu. Já, hérna sem er í Medium. Ég man ekki alveg hverju við séða. Þetta tala hann sem er svona sem verður love interesti hjá henni já, aðal. Já, einmitt. Hann er hérna maður hennar í Medium hérna Patricia Arquette. Er hann maður hennar í þeim þáttum? Já. Manstu hvað hann heitir sigur? Heitir hann Jake Webber? Það er hljóma rétt. Ég er ekki alveg með að reyna. Ég held hann að heiti það. Jake Webber. Ég veistu það, ég verð að tjekka á þessu, ég fann að googla alveg þessu þetta, ég gerum svo, Jack Webber, Hector, Donald Dead. Já, mér varst annan fín. Já, hann er solid og mér finnst alltaf gaman að sjá, en svo tölum við mér síðasta þetta, þá er hérna, þú veist, 90s, svona svolítið uppáhalds áratugurinn. Okkar bekki. Já, akkurat, Mekki Pfeiffer er hérna mættur. Mér finnst gaman já, að sjá hann. Já, einmitt. Þú veist, og það hann er alltaf í Clockers og einhverjum solid 90s. Já, hann var líka í I Still Know What You Did Last Summer. Já, akkurat. Er það ekki? Jú. Já, einmitt. Jú, hann var þar, hann á Brandy. Já, Brandy. Já, hann er svona pintafari. Já, ég fíl hann, mér finnst gaman að sjá hann út að veist, ég sé hann ekki í dag. Nei, svona, ég er bara ekki sé hann í mynd lengi. Nei. Svo er margar svo leikur kannski búin að færa sig yfir í sjónvarp. Já, eðlilega. Já, sem maður er kannski að horfa að fylgjast með hann. Nei, mitt og hafa það bara fínt, sko. En já, eins og þú segir, sko, að færa sig yfir í sjónvarp að það svona helst í hendur við gullöld sjónvarpsins sem fer alltaf í hönd þetta leiti. Algjörlega. En já, Dawn of the Dead, ég sá hann í MTB og mér fannst hún alltaf fín. Já. Hún er aldrei verið eitthvað svona í geðvigu upp á aldrei hann. Nei, ég mitt. Þetta er sumir bara mistu sig. Já, ég var kannski... Einn af þeim. Já, ég var alveg bara mjög hrifin, sko. Já. Og einmitt, finnst hún eldast vel og bara ánægður að sjá að mér finnst hún ennþá góð. Já, það er svo gaman þegar myndir, en þegar manni finnst myndir eldast vel. Já. Að því hún er, hún 2004, hún er hann þokkalega gömur. Já, 17 ára unglingur. Já, nákvæmlega. En ég man bara, ég var, ef ég þyrst að velja, já. 20 Days Later, eða Donald Dead endingurinn, þá var ég alltaf vel 20 Days Later. Já, ég skil það, hún er svona meiri gæðamynd,
þú veist. Ég líka eitthvað tengdi betur við karakterna þar. Já. Við Killian Murphy, Brenda Gleeson. Já. Og það er kannski bara út af... Naomi Harris. Já. Svarta leikunum. Þú veist, þau er svona þrjú. Bretinn náttúrulega, þú veist, það kannski býstu þessi auðveldar að tengja bara við breska karaktera, heldur en bandaríkja menn. Kannski einhver leiti. Zack Snyder er náttúrulega svo mikill kani, sko, og þú veist, karakterarnir hans miklir kanar. Mikil kanar. Já. En manstu hvað skrifaði Donald Trump, endur ekki hana? James Gunn. Þetta heist á því, mundur það? Ég las það bara, þú veist, fyrir nokkrum árum, sko. Þannig að ég var ekki svona, þegar ég sá það kom upp, ég bara svona, já, þetta, þarna var hann. En finnst þetta virka eins og svona, finnst þú James Gunn leg? Þó nei, hann ekki leikstistinni? Ekki þannig, út að ég tengi hann alltaf við svona meira grín. Já. Og það til dæmis Army of the Dead er meira grín. Heldur en Don. Heldur en Don of the Dead. Mm-hmm. Það var svona aðeins meira létt. Þó að séu þetta grín, ég hérna kynntist Richard Cheese fyrsta skipti í Dawn of the Dead. Hann er gaurinn sem syngur eins og Michael Bublé eða Frank Sinatra. Syngur hann að lagið Down with the Sickness, with the Disturbed. Nema já, betur ég, hann er ekki leikið sem mynd? Nei. Já. Hann syngur bara, hérna. Get up, come on, get down with the sickness. Mér fannst það bara, já, wow, þetta er mjög fyndið. Og svo gera hann bara endalaust af svona lögum. Er það? Já, og þú veist... Bara eitthvað svona cover lög, bara eitthvað? Já, cover er bara, en breytið mér svona Frank Sinatra, Michael Bublé, típu af lögum. Shake your ass, show me what you're working with, shake that. En þú bara fýtt söngu? Já, takk fyrir. Ég kom hérna að gækja til að sína fram að það. Þess að lega fólk að njóta þín að söngu hæfi. Já, akkurat. Það fannst mér mjög fyndið, sko, en einmitt kannski í myndinni sjálfri þá er kannski, þú veist, tæpuröl að vera skítæll er stundum fyndið, mm-hmm. en annars er ekki það mikið. Nei. Er svolítið bara svona survival, action, horror, þú veist. Og opeldi og blóðs útlendingar. Akkurat. Það var sem smá spaugilegt, kannski hann að zombie baby. Já. Sem kom. Snæður við stóra hreifunni því? Já. Þegar það tengist líka alveg þetta. Já, já. Og ég vil taka núna kannski bara skýrt fram, sem ég gleymi ekki eftir. Já. Við munum spoila armið fyrir þetta. Algjörlega. Það er nokkur atrið sem ég vil ræða sérstaklega við þig. Já, ég er spenntur fyrir því. Ef við kannski bara svona færa eitthvað aðeins yfir í hana. Já. Af því að Dawn of the Dead, jú, gaman svona að taka smá spjall um hana. Já. Af því að þetta tengist. Já, þetta er fyrsta myndin hans í fullri lengd og hann kemur inn með látum bara. Já. Og þú veist, svo kemur 300 og svo Watchmen, þú veist, bara, já, alltaf þessi gaur bara segir að heiminn. En svo, myndurðu segja að væri, fyrir mig, persónlega er hann svona hit or miss. Snæder, já, hann er það. Ég hef ekki séð allar myndirnar hans, sko, ég hef ekki séð gerði hann ekki Speed Racer Nei, við tjáskis gerði hana. Já. Hann gerði Sucker Punch. Hann gerði Sucker Punch, fyrir ekki. Sástu hana? Nei, ég sá hana alveg ekki. Það þekki sjá hana. Nei. Nei, það er víst, en svo er alltaf til Snyder Cut af öllu. Það ég á bara að lesa það. Ég líka. Að það sé einhver dag rétt og skönt. En það er alltaf einhverju 3 tímar. Ég er svona, ok. Ég ekki sé Justice League ennþá, sko. Ég mælum að sjá hana. Já. Hún áhugaverð. Fjóra tíma. Já. Maður, við hérna, feðurnir, við bara þurfum að svona... Finna ákveðna tíma, að ég kannski verið að horfa alveg 2 kvöld. Ég þekki það núna ein reislu að faðir. Já. Það er, maður hefur ekki eins mikið tíma. Nei, akkurat, það er svona aðeins að skipulega sig. En lítur líka bara Justice League sem bara svona mín, sér við. Já. Þetta er ekki mynd bíómynd. Nei, nákvæmlega. Þetta er svakalt þrekvirki. Einmitt. Ok, Army of the Dead. Já. Kom út bara hverju stuttu. Mm-hmm. Þegar þú heyrðir að Snyder ætla að gera þessa mynd. Já. Bara löngan þú sásmyndina. Já. Þegar þú heyrðir þetta, varstu sjálfkrafa spenntur eða hvað fannst þú gerum hausuna þér? Já, það, ég myndi segja það, sko, út af Donald Dead og emilt, ég er mikill aðdáðandi Watchmen og, mm-hmm. og þú veist, þannig að þótti mér þetta spennandi tilhugsun að hann væri svona að mæta aftur í ræturnar svolítið mm-hmm. og
með komin með alla þessa miklu reynslu sína. Mm-hmm. Og líka því að premissi var eitthvað svona eitthvað hæst mynd Já. Í miðjum zombie faraldri eða eitthvað. Mér varst það alveg hljóma kúl. Það hljómaði kúl, einmitt, svona girt af bara og einmitt, talandi um Army of the Dead, þú veist, aftur mjög góð byrjun, með þess, hérna, opening credits atriðið mjög skemmtilegt. Þannig að ertu þannig með Viva Las Vegas, stóti? Já. Ok. Það er bara, þú veist, það er eitthvað svona alveg brjála ofbeldi bara og eitthvað svona slow-mo, gott eða ekki Richard Cheese að syngja. Það lag. Já, það geti alltaf verið. Það geti verið. Það var með þannig rödd, sko. Ég átti bara eftir að tjekka því. En það komir unni... Þá farið mjög rætt yfir sögu, bara svona, þú veist, hvað gerðist núna erum við komin hingað. Mm-hmm. Það sem að hérna, zombie-apocalypse er búið að brjótast út, en núna búið að einskora þetta við veikarsvæðið. Já, þetta bara, já, einmitt, bara svona veggur í kringum. Já. Hálfgerð girðing bara úr gámum Vegas. En hvernig, við förum að þessi nánu út í myndina hvernig fannst þessi mynd? Mér fannst hún fín ég hafði Emil eins og vorum að segja þá fannst mér það spennandi tilhugsun en svo bara svona ágæði að fara ekki með neitt ómiklar væntingar í hana og kannski út af því þá bara svona já, þetta bara solid skemmtun þú veist, það er ýmsir gallar sem ég þú veist, tek eftir auðvitað og hérna já, það bara mér finnst of kanaleg er eitt sko þú veist, það allt bara eitthvað við erum með harðir hermenn eitthvað svona þú veist, en vissulega heitin myndin Army of the Dead og alveg við því að búast. Fannst þú að finna fyrir lengdina því hún 2.5? Hvað sérðu? Fannst þú að finna fyrir lengdina því hún alveg 2.5? Nei, reyndar ekki. Ok. Ég sko, og mætti alveg vera styttri, þarf ekki að vera 2.5 tími. Þú veist, þetta svona viljast loða svolítið við Netflix, þú veist, True Crime serið að hér eru 10 nýjir þættir og þeir eru allir klukkutíma og 10 mínútur. Svolítið mikið, svolítið excess. Já, þú veist, það er ástæða fyrir starfsgrein sem heitir klipparar. Þú veist, það geta svona, gert þetta meira tætt og flottara fyrir þig, sko. Það er alltaf að edita sjálf á sig aðeins. Já, akkurat. En þú veist, bara þegar ég horfði á hann og þá fælt mér þetta ekkert, þá var ég ekkert svona... Jæja. Fannst þú skemmtileg? Mér fannst þú skemmtileg. Þið fannst þú skemmtileg? Já, mér fannst þú svona bara solid skemmtul, sko. Mm-hmm. En þú veist... En miðað Dawn of the Dead, hvernig myndir þú rankað þér? Hvor er betri? Dawn of the Dead er betri. Mm-hmm. Ég myndi segja það. Já. Hvað finnst þér? Sammúlar. Já. Army of the Dead? Já, fannst þér léleg? Já, mér finnst ekki komið. Nei, hún er sko... Það þurfum við að göllurum. Og Dave Bautista getur ekki verið leading man. Hann hefur ekki leikhæfileika í það. Nei, sammála. Þú veist, hann er góður aukvöldur ekki? Já, hann er frábæri Guardians og þú veist, hann kemur mjög sálega inn í Blade Runner og bara, þú veist, í Blade Runner sýnir hann að hann virðist alveg kunna eitthvað að leika. Já, já, sammála. Og emmitt er fyndin og bara góður í Guardians. En í þessu hlutverki er hann svona aðeins svo mikill rembingur. Fennst mér, hann er stóri massaði hér, gaurinn. Mm-hmm. Og hann er bara eitthvað svona, hann þarf að kreista fram einhver tár og eitthvað í þessari myndi. Svona, þú vart ekki að kaupa? Ekki alveg. Nei. Ekki alveg, sko. Hann er nefnilega ekki... Hann, þó var sem ég ákveðin sjarma, þú talaði með Gardens, hann er frábærsum drags. Já. En hann er auka hlutur ekki það. Já. Hann er ekki Arnold Schwarzenegger. Nei, hann er ekki Bruce Willis. Nei. Þú veist, og hann er ekki The Rock, þú veist, Nei. Sem er með, þú veist, hérna... Endalus karisma. Já, þú veist, hann er með svo mikið karisma, sko, þú veist, og hann er ekki betri leikar neitt mikið. Ef við förum út í það, sko. Hann er ekki frábær leikari. Nei, The Rock er svona frekar takmarkaður en alltaf bara svona solid og skemmtilegur, sko. Meðan mér fannst þetta svona vera svona aðeins of mikið fyrir Bautista í þessari mynd. Ég er sammálaður. Já, það réði ekki alveg við verkefnið. Nei. Það vera svona
pappinn með eftir sjána og þurfti að drepa konuna sína og svona. Þetta, mér, það sem mjög slíku svolítið að því sér mynd. Já. Tónninn truflaði mér svolítið. Tónninn? Já, mér fannst, ég var ekki alveg að fatta þessa mynd. Nei, já, ertu að tala þú veist. Er þetta meiri horror, er þetta action, er þetta smá comedy, er þetta. Já. Það var ekki svona hrærigrautu og mér fannst hann ekki einhvernig ná að valda því einhvern veginn. Það er nefnilega vandið, sko. Ég talaði að Dawn of the Dead væri ekkit gekkja að fyndi neitt, mm-hmm. en það er henni þá kannski bara til tekna til dæmis í samanburði við þessa mynd mm-hmm. að hún heldur sig bara við andan sinn, svona að langmestu leiti, Já. Á meðan þessi eins og hún segir, það höfst að koma einhverju svona aulabrandar inn á milli og svona, já, en þú veist, passar þetta og þú veist, á ég vorken öllum gett mikið núna þú veist, og rétt áður var kannski einhver leikari að leika þetta atrið mjög illa og segja einhvern lélega brandara þú veist, þannig að og svo koma, sko, að koma alveg mjög töff svona gór atrið í þessari mynd og en svo eru mörg þeirra sluta að vera alveg þvílíkum action, sko bara alveg svona ógeðslega hröðu, sko, og ég hugsaði stundum að ég það var ekki, geti aðeins hægt á, maður langar að sjá aðeins meira, það hefur verið að limlæsta fólk. Ég veit sko þessum með tónin, ég var svona eitthvað vonu þegar ég heyrði fyrst þessar mynd. Já. Ég veit að hann svolítið svona CGI greenscreen leiksturi, en ég var eitthvað vonu og hann að gera þetta fyrir Netflix hann er að gera mynd sem kostar svona tölvöld minna heldur en margar af svona stórmynd sem hann er gert. Já. Og ég kunni sá fyrir mig að tónnin eru svipar kannski svo Aliens. Já. Skilurðu? Já. Svona action með smá horror elementi og spennandi. Og meira dark. Já, aðeins meira dark. Já, ég hefði ekki hatta það, sko. Nei, ég hefði elska það. Já. Af því það er þú líka með svona crew. Já. Sem er að berjast við í því til líkið gamerur. Já. En þess er að berjast við zombja. Já. Ég hefði til í það. Já. En ég fekk að vera langt frá því sem ég fekk. Já. Það er svona einmitt að koma allt í einu svona hressleiki og svona og þjóður hann að koma ykkur líf ása, gæin hann eitthvað. Já, og allt í einu bara eitthvað svaka brómans milli hans og vandinn ró gottsins og hann og hvað er að fórna sér fyrir hann af hverju, veit ég ekki. En það voru nokkra fórnir þessar minn. Já. Sér ég eiginlega skildi ekki alveg. Nei. Eða sem er fyrstu konuna. Já. Mér varst hún heldur söl, sem rauðaklútin. Já. Mér fannst, þegar hún lendir henni í vandræðum, Akkur gæt hann ekki bjarga henni? Akkur gæt Gúsmann gaurinn? Akkur var hann bara eitthvað? Þú horfðu bara á hana? Er verið að skjóta þig? Anskotin. Það var bara 2 metrar ríðan. Ég veit það. Og þau voru fleiri. Akkur bjargur henni? Ég náði því. Alla myndin eru þau bara bara plaffa svoleiðis hausana af þeim öllum akkur var það ekki hægt þarna þegar hún var að ströggla já, það er mikið á því Nei. Og hún var einmitt góður karakter það er svona leitt að sjá eftir henni hún var hörð já, hún var mjög veist að halda með henni sko. Já, svo ekki dó hún þá fekk ég smá, því þetta gerir snemmi myndinni þá fekk ég svona smá ó nei já. Því mér fannst, svona fyrst bara vera þetta er bara galli í handriti já ekki skrifið þetta svona og hvað þá takið upp svona og þegar ég horfa á þetta sem áhaldi þið geti bjargað henni já, augljóslega hann horfði á hana hann er með vopn eins og þau öll já. Af hverju reyndu þau ekki að því mjög ekki var það það margir nei segðu frekar help me já, ég held nefnilega þegar hún kemur svikarinn þegar hún stekkur þetta já, stekkur í gluggan sem ég gegja það sem ég gegja já ég hugsa mér, já, hún bjargast já nei, dó bara 5 sekundir senna af hverju? Að þeir bara leiðu þín að deyja já en skemmtana gildi þetta að ræða það aðeins já mér fannst hún svona ég var alveg nokkuð með henni kannski svona fyrstu 50 mínunar já það finnst mér það ekkit merkileg mynd en ég var bara svona já, veist, já. Þetta er alltaf leið En svo eitthvað neður bara, fjaraði myndan þessu. Já. Fyrir mig alveg, persónulega. Já, skemmtaragildið. Já. Já, einmitt, ég skil það vel, sko. En einmitt bara, ég, eins og ég segi, þetta er ekkit meistraverk, en svona, fannst hún bara fín, en svo svona var ég að pyrra mig á
ég vona að ég sé ekki að fara á frætti við sögum núna hérna, við fyrir bara fram og tilbaka já, Gita sem Kate ætlar að bjarga já hvað í andskotanum verður hana veistu, ég manna það engin nei fáðu eitthvað að vita nei, hún í þyrlunni og svo hann að berjast við þarna aðalgaurinn Súska já En hún ekkert í þyrlunni lengur. Já, hún gleym og þyrlunni. Ég horfði sem myndi gær, sko. Já, og sko, og hún svona aðalkvatin hjá Kate. Já. Og svona eiginlega aðalkvati myndarinnar að bjarga henni svo að hún komist aftur til stelpnana sinna tveggja. En svo hún bara ekkert í þyrlunni. Það svona gleymst. Já, bara eitthvað svona, ræ, gíta, já, ræ, veitthu, ha, já, myndin búin, þyrlan, brotlendi, hvar er hún? Hún lítið bara vera í ætla hún eigi ekki að vera bræginu. Bara, þú veist, í þyrlunni, en þú veist, tek notar og hún sýnd, actually, Dáin. Já. En hvar hinn? Ég skil ekki hvernig þeim yfirsast þetta. Nei. Hvernig fannst þið Kate, dóttir Bautista í myndinni? Já, dóttir. Hvernig fannst þið sákart? Hún var alveg fín. Hún, ekki fór nekkið tjöðunar? Jú, náttúrulega svona self-righteous, þú veist. Tróð sem með og svona, þegar hún hérna flýr allt í einu, bara er allt í einu horfin, þá ég bara, hvað ertu að gera? Og þú veist, svona kemur svolítið öllu í uppnám. Mm-hmm. Næ, jú, þetta, hún var svolítið pirrandi, sko. Ég bara svona, hvað leikona þetta? Ég finnst ég kannast við hana. Já, veistu hvað hún kannast við hana? Tjekkar á því? Nei, ég var ekki búin að tjekka, er það úr Guardians eða? Nei, ég held þetta sér leikon, ég skrólaði aðeins yfir yndi bjáðan. Mm-hmm. Því ég veit kannast líka það hana. Já. Ég var ekki alveg að kveikja. Með fríkisli stór augu. Já, hann var svona sérstætt andlit. Já. Hún lék í sástu myndina sem Burton gerði, eitthvað Miss Peregrine's Peculiar Children, eitthvað. Nei, ég sá hann ekki. Heldur hún að heiti það, ég held að Burton að gerði. Já, ég held að sér rétt. Ég held að, jú. Ef að grínir í nú eitthvað, minna hún leiki henni sem stelpa. Já. Ég sá hann á sínum tíma, einmitt. Þannig er kannski eitthvað svona já. Leifar af Akkurat. Þegar ég myndi haust til sá hana í þessari. Akkurat, já, fór hún í taugarnar að þér. Já, svona, ekki leikonan. Nei. Þetta bara karakterin, já. Og hún er að tróða sér með og ég bara, sorry, ég var bara ekkert að kaupa það. Nei. Að pappi hennar myndi bara leifunni koma með. Er það atri? Já. Hann bara, nei, það ekki sens að koma með. Hún bara, jú, ég verð að koma með. Annars bara eitthvað, bla, bla, bla. Hverju hóta hún aftur? Hún hótaði ykkur. Hún hótaði þessu smingu, var það? Jú, ég held það, bara eitthvað svona, ég að fara að koma með annars eitthvað. En svo kemur hún með? Já. Hún að tróða sig með? Já, já. Ok, hún gerir það. En það er líka eitt sem ég skildi ekki í þessari mynd. Að því það kemur í ljós, að því fyrst áttu að stela sem peningum. Mm-hmm. Og hérna bara Gæin segir Tanaka, mm-hmm. bara hei, það eru 200 miljonir dólarar í sværi kvelvingu í Vegas, mm-hmm. þið þurfa að fara hann inn, sængja þessu peninga, mm-hmm. þið fá að splitta með ykkur 50 miljonum eða eitthvað já, svona. Já. Og þau eru með svona bakvið eira, mm-hmm. þá var að koma kjarnungsspringing. Já. Þau vita það að það verður að stúta Vegas. Já. Ok, þannig að þetta er svona, þetta er kjarnuðu tíma líka. Mm-hmm. Þessi ég skil ekki. En þegar svo setna mér í myndinni, kemur ljós að Tanaka vildir hún ekkert peningin og allir saman peningin. Já, vildi bara hausinn. Hausinn af zombie drottningunni. Já, sem hérna yfirburða zombiarnir. Já, þessi alfa zombiar, þessi svona 200 zombium. Og það var það sem hann vildi. Já. Og hausinn henni. Mm-hmm. En það sem skildi ekki alveg, af hverju senda þetta lið þegar hann hefði getað sendt bara sinn mann, ljósarðu. Já. Að þið þeir hitta drottninguna bara þeir eru konið 10 metra inn fyrir. Já. Bara um leið. Um leið? Já. En þú veist, okkur er sem minn til, skilur, já, af hverju... Já, það er einmitt, svona, hvatinn er svolítið skrítinn, sko. Þú veist, af hverju eru það að gera þetta? Af hverju Tanaka að gera þetta? Af hverju fekk hann bara sinn mann, svikaran, já. Sem er reynda skemmtileg leikaran, hann, ég vissi alltaf hann var svikari. Dillahönd. Garri Dillahönd. Já. Og með ljósarstelpunni sem er enda ég fíla, mér varst hún kúl. Já, hún var kúl, franska. Já, af hverju fóruðu ekki bara tvö?
Já. Náði hausinn og fóru. Okkur að fá eitthvað bútista, allt þetta lið og... Já, og hann sagði eitthvað svona, það eru 200 miljónur alltaf, en ég tryggður fyrir þeim. Já, hann búin að fá þetta endur greitt. Já. Alveg, hann segi það. Já, hann segi það, actually. Já. Þannig að... Ha? Ætlarðu bara, já, gjörðu þið svo vel, ég 50. Já, en ok, ef hann vildi ekki peningana, já. Akkur réðan fækja bara liðið. Bútista þau. Já. Og satt bara við, hörðu, mission er, ég þarf að hausa þessar kona. Já. Og ég skal borga ykkur 50 minnur eða eitthvað. Já. Mér fannst það svo kjánalegt. Já, þetta það, sko. Fannst þetta make a sense? Nei, þetta make a sense, sko. Það svona, eins og ég segi, sko, þú veist, bara skemmti mér ágætlega, en ég ætla ekki að segja að logikinn í þessari mynd sé góð. Nei, hún kannski, þetta passa kannski ekki alveg. Nei, ekki alveg, sko. En núna þessi mynd svolítið þekkt fyrir eitt að grínistinn Krista Lía átt að leika í rauninni þyrlufljumanninn. Já. Svo hann bara eitthvað ágeð, eitthvað pervert og búin að fá ásakanir og eitthvað kærur. Þannig að þeir taka hann úr myndinni en hann var búin að taka upp sín atri. Já. Þannig að þeir setja Tign og Taró. Já, hún grínskrinar allt bara. Öll atri hennar. Það ekki ekki. Er grínskrinað í rauninni. Hún hann leik aldrei á móti leikur hún. Nei. Hún alltaf eins, svo hann það tekið upp í COVID. Já. En þetta sem þeir höfðu ekkert annað þess að gera. Nei. Hvernig fannst þið það? Fannst þetta velgert? Fannst þetta stakkið þitt í augun? Ég las þetta eftir myndina, ég tók ekkert eftir þessu. Já, þú vissir þetta ekki? Ég vissi ekki, ekki ára en ég horfa á myndina. Ok. Þannig að ég tók ekki eftir því. Mér fannst það þokkalega vel gert. Já. Ég held þetta þetta er bara svo illa gerður hlutur í myndinni, þetta er bara skemma alla ramma sem hún var í, einmitt. En það kom alveg óvart, það var svona... Þeir hafa leist þetta mjög vel út að, eins og segi, ég las þetta bara áðan, veist, eftir að ég búin að sjá myndina, ég svona, já, ok, var ekki að herri þetta. Nei, það er svo geggjað, að þú hafa ekki vitað þetta, já. að því ég vissi þetta, já. Þá alltaf var ég svolítið að leita, ég var að skoða, já, ég var að grand skoða ramma það. Það er alltaf að... Já, þú veist, ok, hún er ekki að leika með leikarunum, þú veist, ég líti ekki að sé það. Akkurat. Kærasti minn vissi þetta ekki. Nei. Og ég segi við hana, það myndir hún hálunuð. Það pásaði myndir hún og ég sagði við hana það sem hefur komið fyrir. Já. Og hún bara, vá, ég tók ekkert þetta neinu. Nei, það vil. Það er þokkar alveg gert. Já, og hún er líka svona góð, gott comic relief. Já, sem svona karakter. Já. Það veist, þetta bara svona einmitt típiskur einhvern veginn svona karakter, en hún leysir það bara mjög vel. Hún er ekki það versta af myndina. Alls ekki. Alveg langt í frá. Hvernig fannst þið lúki á henni? Já, það... Rosa mikið svona og blurry úr fókus eða svona... Hvernig fannst það? Mér fannst það alveg ágætt, en ég hefði viljað eins og tölum rétt að hún væri aðeins dimmari. Mm-hmm. Aðeins meira dark, sko. Mm-hmm. Það veist, úr því að hann valdi þessa leið þá kemur það bara fínt út sko. Mm-hmm. Og þú veist, hann er náttúrulega helviti góður visually. Mm-hmm. Hann sagt sko, sér að skjóta hana sjálfur. Hvernig fannst þið það? Heldur það hafa verið mistökjó? Fannst þú eins flott og hina myndir þar? Mér fannst hina flottari. Mm-hmm. Ég vikilega það. Hefur hann mikið verið að skjóta, þú veist, nú spyr ég bara á þess að vita, eins og Justice League og... Hann skauta ekki sjálfur. Nei, það er okkur. Ég ætla hann aldrei gert það í þessi fyrsta myndir þar. Já. Það sem hann er DP-in og leiksturinn. Já, og sko, puttarnir, hversu mikið puttarnir hans eru í þessar mynd líða, myndir líður kannski svolítið fyrir það, út af því að hann er director, hann er með screenplay, hann er... Framlegandi. Og DP-in. Já. Þannig að, þú veist, ef einhver hefur bent á eitthvað, það bara, nei, ég er ekki bara að breyta þessu. Ekki sér, það ræður öll á það. Já, bókstæðlega. Og það hljómar þessu netlíks að bara, hérna, það eru 100 milnur eða eitthvað og gerir bara sem mynd. Ekki skipt svo. Ég held það. Já. Bara, já, 90 milnur held ég að ég lesið. Já, einmitt, bara, 90 milnur. Já. En það kostaði, veist, þú hefur vænt að lesa það. Þetta Tign og Taró dót að bæta henni inn í myndina, þetta kostar fleiri miljónir. Já, þetta gera það. Jesus. Rosalegt. Já, óheppilegt að það ráða einhverja perra. Já, ég meina að þeir alltaf vissi ekki þeir eru reyða, svo kemur bara ljós. Ég skild alveg að þeir eru farið eitthvað panik, bara hei, við viljum ekki hafa hann að manni í myndinni. Einmitt. Og ráða hann í staðinn. En já, það kostar
hellingspenning mm-hmm. fyrir að senda bara Kristi Lía reikningin. Já. Bara grínst eins og sem var ráðið fyrst. Þú skal bara borga þetta. Já. Helst perri. Já, mér fannst lúkja þessar mynd. Já. Mér fannst þú virka rosa típ oft, sko. Það? Já. Já. Sérstaklega miðveist næti mynda því að hann gerir, svo segir, hann góður svona vissi og leikstur. Já. Og sum svona skot hjá hann, hvort sem það með hann á stíl eða Watchmen eða 300, Eimitt. Eru svo flott. Ég veit það, alveg virkilega flott, sko. Mér fannst fá þannig, svona. Já, það eitthvað að þeim, en alveg sammála því, sko, er ekki eins mörg og með myndi búast við. Nei. Hvernig fannst þið zombie tígristýr? Zombie? Tígristýr? Var svona tígristýr sem að... Hérna... Fannst það cool? Ég fannst það cool, ég held að yrði lélera út að þú veist, CGI nú til dags á það til að vera algjört rusl, sko. en... Slappa hjá. Þetta slapp, sko, fannst mér. Mér fannst líka skemmtilegt þegar hann át hausin af... Sveikarunum. Garrett, já. Já. En eins og með þann karakter, ef ég get kallað tígristýr karakter. Já. Það gerði ekkert mikið og það er engin sem barðist við það, hann bara getur. Nei, hann bara getur. Hann hafa bara svona upp á að vera kúl, cool, sko. Já. Þú veist, og svo er eitthvað zombie hestur og bara eitthvað, af hverju þarf hann zombie hest, þú veist, þeir eru að vinna með eitthvað pínu lítið svæði þarna, þetta strik hana, þú veist, það er, já, það var ekki alveg þarf að því. En nú í þessari mynd, já. Þessi alfa zombiar, já. Þeir eru svona klárir, þú svo ljósar að konan segir einmitt bara eitthvað, þeir eru kláraðið haldið. Já, þeir eru organized og eitthvað. Já, hvernig fílar það koncept? Ég fílaði þá hugmynd vel, en, en mér fannst sko hvernig það var framkvæmt ekkert frábært. Eða þú veist, voruður eitthvað svakalega skipulegur og rosalega klárir. Mér varst það ekki. Nei, ég sá það ekki. Ég fílaði eins og við tölum áðan, bara þú veist, að þeir geti hugsað og... Já, eins og Bobby, já, einmitt, og hann að leiðtóin í lenda þetta og allt það. En mér fannst þetta bara ekkert í námunda við það, sko. Hann er bara eitthvað svona bara eitthvað öskrandi. Já, kóngurinn. Já, sús. Einmitt, og bara tiltur. Bara, já, ok, þú ert aðeins gáfari en hinir zombiarnir, en það er ekkert sérlega mikill munur. Mér finnst það alveg ekki. Nei, það er svona, þannig að það var svona... Svolítið tís. Já. Þeir náðu ekki að þetta var bannýtt. Já, það er svona tækifæri sem gladaðist pínu, sko. Já. Fannst það. Ég er bara svona vona líka bara eins og með þessa mynd, upp á atriðan að gera og spennu svona. Þegar mér varst best atrið fyrst mér örgulega að vera þegar komið að eitthvað svona gangi og það fullt af zombjum. Já. Og þau segja að þau eru hybriding. Það dala. Var geggjað. Það er best atrið. Það er langbest atrið út af því að þar eru við komna með Það er svona í myrkri Já. Og það er ógærslega óþægilegt og svona klaustrofóbik. Og með leikara, ekki tölvugert. Já, og það er skeri og spennandi, þú veist. Væntanlega eitthvað sett. Já. Það er ekki bara green screen. Einmitt, og maður er bara svona, shit, hvað er að fara að gerast? Já. Og það er akkurat það sem maður vill. Það er svona einmitt. Horror, svona alvöru horror í því atriði. Já, ég var að vona myndin yfir aðeins meira þannig. Já, ég sammála því. Ég því... bara, jú, ég verð að segja það út að ég mitt sko allt í góð að hafa action líka, þú veist, eins og Donald Dead, hérna, nær því bara príðilega, sko. Já, bara eins og tölum aliens, fullt af hasar henni. Akkurat, hellingshasar, spennandi og hryllingsmynd, þú veist. Já. En á meðan þessi er kannski meira svona bara góri actionmynd, sko. En nú rosa mikið eins og ofbeldi í þessari mynd, svona blóð og svona. Já. Þetta rosa mikið tölugert. Já. Fyrst það spennandi? Nei. tölugert. Það er ekki spennandi, sko. Sérstaklega ekki eitthvað svona blóðstæmi og zombi á skottinu í hausinn og... Þeir eru að skjóta í hausinn og þá kom alltaf svona sem blóðslettur sem er nokkuð auðljóslega tölugerar. Svo leiðilegt. Já. Ég veit að það tekur lengri tíma að vera með praktikal, en þú veist... Er þetta ekki bara leti? Ég held það. Er ekki hver einn og einasti í til dæmis Walking Dead þáttunum alltaf praktikal? Ég held allar, það er rosa, ég veit ekki séð alla sérum það, en það er rosa mikið praktikal, make-up,
Þú ert líka með alvöru lið sem gerir make-upu þar. Já, já. Og ég veit samt ekki að þeir eru skjóta einhvernig hausinn hvort það sé tölum gert eða... Ég veit, það geti verið, já. En það svona, mér finnst það skemmtara. Já. Sérstaklega svona zombie dot. Já. Og ég held að þessi mynd hefur verið töluvert betri. Já. Ef hún hefur verið, eins og þú segir, aðeins meira dark. Og fyrir mér persóna ekki svona mikið green screen. Þetta er rosa green screen mynd. Já, hérna, þetta að tala um, hérna... alltaf, þú veist, the skyline og hérna, þú veist, Vegas eins og lítur út eftir já. Hérna, allt apocalypse. Höllu, já, allt höllu gert. Já, það sést svolítið. Já, þegar þau eru til þess með, þegar drottningi kemur hann fyrst, já, fyrst, þá sérði það alveg, jú, ok, þeir eru með 2-3 bíla já. Á okkur í ykkur stúdíói, já. Svo er bara grínskrín. Ég veit það. Það bara hvernig það lúk, mér finnst það ekkert svo ekki spennandi. Nei, ég sammála því. Maður svona, þú veist, maður vill helst að sé kannski lögð bara að vinna í sett. Já, gerðu sett, takt upp á alvöru locationi já. Og það verður miklu áþreifanlegra og það verður miklu mér spennandi. Ég veit það, mér finnst það. Það er svona, já, maður vill svona, þú veist, ef maður á að koma sér almennlega inn í þessa mynd að þetta sé actual og já, þá sammála. Eins og manni líður svolítið í Dawn of the Dead, þá er hún bara eitthvað svona ræ, þú veist, að búin að langri vakt og missir að frétta tímanum þú veist, það sem þetta er tilkynnt og svo bara vaknar hann og það er bara, já, það er bara zombie apocalypse í nótt þú veist, það er allt farið í rugl og það svona manni fannst allan að raunvöldera þegar það er að gerast. Spennan. En í þessu, en maður svolítið mikið að svona, já, þetta er gert í tölvu. Það tekur mann út úr veist, upplifunni. Maður gera það, sko. Maður vill vera svona að setja sig í spor þeirra bara, hvað myndum maður að gera? Þú veist, en þannig er maður bara eitthvað svona, já, það byrju fór Batista í hárígræslu eða ekki. Það breytist alltaf háræðan í gegnum. Það, ég tók inn því. Nei, já, ég bara, þú veist, stundum er hann bara alveg skvöldlöttur og stundum er hann með svona brotta, sko, og þú veist. Það kannski er eitthvað reshoots eða eitthvað. Það geti verið. Það er hann var, þú veist, allt í innu kom með bara eitthvað svona vínilhár í hérna MySpy eða eitthvað, þú veist. Já, og að splæsa krakkamyndina. Já, og að splæsa bara í eina góða í græslu, sko. En svo er kannski líkaminn hans búin að neyta, afneyta. En svo gerist hjá einn Rúni knattspyrnumanni. Gerðist það hjá Rúni? Já, hann hefur þurft að fara fjóru sinni með eitthva. Og það er bara líkaminn hans vill bara ekki vera með hár. En myndi maður ekki gefast upp. Ég hefði aldrei það, sko. Bara ef ég er Rúni, búin að gera þetta og bara búin að gera þetta einu sinni eftir þessar. Þetta sko, já, hann er núna, núna er hann með, sko, þú veist, eitthvað, en hann spreyjar bara, þú veist, hárígræslan hefnast ekki meir en það. Að það er út eitthvað sprey? Já. Þannig að þú vilt meina það að Bautista er mögulega að fara í eitthvað svo þess? Já, mér sýndist það nú, þú veist, í þessari, ég hef ekki sé MySpy og þarna myndinni með Kuma... Hvað heit hún, þetta Stúber, já. Já, þú veist, hann er allt í nú komið með hár. Ég er svona, ég ímynda mér að honum sé svo leið slétt, þú veist, nú missum við kallarnir hárið. Þú veist, ég held að honum sé slétt sama, en að einhver stúdíóhett eða eitthvað hafði bara eitthvað svona, á, verður eiginlega að vera með hár eða allar að vera leading man. Það gæti verið. Já. Það virkar eitthvað ekki á mig sem gæði sem að er mikið að bæli. Nei, ég held alveg pottitt ekki, sko. Hann er líka alveg orðin, held ég, 50. Já, akkurat. Þannig var orðin er nokkuð gaman. Já, það er bara einmitt, sko. Það er alltaf nefndur Jason Statham og Bruce Willis og eitthvað svona. En það er engu líkara en að bara, þú veist, einhver hefur sagt bara svona, já, þú verður eiginlega að vera með eitthvað, sko. Getur ekki verið alveg sköldlöttu. Nei, farið kannski, háríkurslu. Já, kannski, já, ég bara, nei, ég segi svona, ég tók bara eftir þessu út að ég, þú veist, ég ætla ekkert að pæli í þessu. Þetta var bara svona. Kannski þetta fyrir og eftir.
Hann hefur verið að taka upp Army of the Dead. Já. Fyrir og eftir hárígræslu aðgerðina. Það gæti alveg verið, sko. Það var hann fínum fyndi. Sko, svona painful, svona doppur, hérna, þú veist. En eitt annað sem okkar ræði líka við því. Já. Það er með, hvað heit hann, Vanden Ró. Massaði svartu gurinn? Já. Vanden Ró. Vanden Ró, eitthvað slið. Já, það er alveg svolur. Já. Hann er með sög í þessar minn. Já, akkur er notan. Það var mín spurning til þín. Sjöfull er að pirrandi. Drullist til að láta nota þetta og hafið alveg bara eitthvað svona bara outrageous skor atriði. Það var ekkert svoleiðis. Af hverju ekki? Það var, hann er bara í opening credits að nota það. Svo búið. Já, og svo tekur hann hana með. Nota hana þá. Það er meira þess að atrið, það sem hann er að tala, það er eitthvað gæði sem ætlar að, bara hei, tekur sögin hans. Já. Að, þú veist það svaka atrið sem hann já, er að tala bara. Já, bara eitthvað, hvað er þetta að gera? Já, þú snertir ekki hana. Þú tekur eldsneitið. Já. Þú veist. Og ég hugsa með mér, þetta er eitthvað svaka bad motherfucker með þess að sög. Já. Svo gerist ekki neitt. Af hverju ekki? Til hvers voru að byggja þetta upp? Ég skil ekki, ég held að kæma eitthvað svona atrið eins og ég breyndi þetta. Þetta er eitthvað nýðungt, já, eða. Já, þú mást þetta því atrið. Já. Já, ég held að kæma eitthvað svo. Ég líka, ef ekki það, þá að minnstakosti að hann tæki, þú veist, svona einhverja nokkra í röð eða eitthvað svona, þú veist, hérna, breyndi þetta náttúrulega og tekur hann bara heilt hús og það er alveg dásalegt, stórkostlegt atrið. Og ekki tölugast blóð. Nei, akkurat. Ég held að myndi fá eitthvað svoleiðis. Já, til hversu að vera að setja þess að helviti sög og gera hana að eins og þú segir bara eitthvað svona, það er eitthvað, hei, hvað er að gera með sögina mína? Svo gerist ekki raskat. Þú ætlar hvort það eru ekki að nota hana, það. Hvernig fannst þér atriði, ég var alltaf að muna þér núna, hvernig fannst þér atriði þegar þeir finna kvelvinguna og þau hafa búið vara við, það eru þrjár gildrur. Mm-hmm. Hvernig fannst þér atriði? Fannst þér þetta passa? Mér fannst þetta svona pínskrið? Það var svona Indiana Jones atriði? Já, það er, einmitt, þetta var svona, já, þú veist, það var svolítið svona pínu misráðið, einhvern veginn, eða sko, er svolítið svona out of nowhere. Já, en þú veist, fannst þetta töff eða var þetta ekki pínu skrítið? Fannst þetta pínu skrítið, það er alveg já, svona ágætt comic relief að ná í einhverja zombie og er alveg svona lokkað til að fara, sko og svo er þeir kramt... kveiki á gildrunum? Já, akkurat svo er þeir kramtir, en þú veist ég sá ekki alveg neitt svona mikinn point með þessu. Nei. Mér fannst að vera bara eitthvað svona eins og Snyder eða bara eitthvað ég elska Indiana Jones. Já, ég verð að skil bara trank darts fyrst og svo vélbysur, svo kemur eitthvað veggur sem kremur þig. Já. Þetta er líka, þetta atrið, þetta var ekki hjálpa til við tónin. Nei. Að því ég var bara eitthvað býta, ok, er þetta eitthvað svona, er þetta svona hálfgert grínatrið? Já, á þetta vera grínatrið, á þetta vera svona býta, erum við aftur komnir í er þetta hæst, á þetta að vera svona, þú veist, hver er tilgangurinn? Já. Eða svona... Mér leið bara einhvern veginn að ég vissi ekkert hvað ég hafði þessa mynd. Nei, það er alveg rétt. Það er svona, svolítið, úr og grúur af svona einhverjum tegundum mynda. Já. Og það skemmtla sem mér varstu myndina, í rauninni, var að ég vissi að við varum frá að tala saman. Já. Og ég hugsaði mig, ok, ég vona allavega að Gunnar hafi ekki hata þessa mynd. Já. Því að þá var ég að draga því eitthvað review thought. Já. Að óþörfu. Já. En ég var svo spennt bara kokki. Nú erum já. Já, þú veist, það er einmitt ógrinni galla og þú ert búin að benda mér á einhverja sem ég tók ekki eftir, sko. Nei. Og, en, já. Bara... Heldur þú að horfa aftur hana? Nei, ég held ég nenni því ekki, sko. Það bara, eins og ég segi, bara, það er ég skellt henni á hann á föstudagskvöldi og bara fín sem slík, þú veist. En núna hefur hann að talað Snyder, ég held, og það Netflix líka. Já. Hvort þessi fara að gera eitthvað prequelmynd eða eitthvað svona animated þætti, eitthvað sem gerist þessum heimi. Ok. Jafnvel framhaldsmynd. Ok. Fyrst það spennandi? Sko. Fyrst þetta spennandi heimur? Gætu hugsanlega gert hann spennandi út að ég tala þetta opening credits atriði mm-hmm. sem ég fannst cool og svona og fyndið mm-hmm. svona, þegar hún er að einhver kona hann er að skjóta einhvern ný spað og hann bara verður aðnarast engu mm-hmm.
Það er einnig kúl. Já, eins og í Rambo. Já, Rambo 4. Já, Rambo 4. Bara svona hakkan alveg í spað. Já, mér finnst alltaf gaman að sjá svo leis. Og svo í því atriði líka sögin notuð. Já. Og veist, en sko, það gæti alveg verið að út af því hvernig tón eða að graut af tónum að láka að taka að gæti virka betur sem animated. Já, veist, ég held það. Það getur vel verið að einhverja svona sögur virki ágætlega að það eru teiknaðar skikkanlega. Já. Veist, ég gæti alveg ímynda mér að horfa það, sko. En fannst þér verið eitthvað svona í þessari mynd sem þú ert bara eitthvað, vá, mér langar að kanna þetta nánar? Alfas eða eitthvað, þú veist? Sko, mér fannst hann ágætur hérna kom ykkur að líf þíski görinn en það er kannski ekki endilega neitt sem þarf að kanna nánar. Ég held samt að hann, mér varst ég að lesa það, ég held að hann sé sá leikari. Já. Hendi ég sem frá leikstir sjálfur príkólmynd sem heitir Army of Thieves. Já, það. Fjalla sérst hann þegar hann hann eitthvað svona safe cracker. Já, ok. Ef að þeir gera það, finnst þér það spennandi? Ég get alveg, já, ég hugsa að ég mynd alveg kíkja á það, sko. Já, þú veist, kannski bara að fara með mátulegar vendingar inn, en þú veist, það alveg hægt að finna eitthvað, en þú veist, ég hef engan áhuga á að sjá neitt meira af þessum karakter Bautista og í rauninni ekki... Hann líka döður? Já, og í rauninni ekki heldur dóttur hans. Þú veist, samanlega. Hann gæti verið ágætis action hetja, hann alltaf massaði svertingin en það kannski bara takmarkað sem hægt að gera með því. Hann líka, já, eftir að tala að það príkvól. Já. Já, þú tekur þannig framhald, því hann alltaf já, hann, já. Dunum deyr hann í breytist í lokin. Jú, jú. En það fór sér töður með upp á skarðar minn. Já. Var að ljósa það. Já. Mér á svona töf. Ég bara evrópska gellan sem var grjóthörð auðvelt að fýla hana sko. Og hún líka virkaði svona alveg klár og já. Svona fær í sínu fæi ég fýlaði það já. En svo tekur hún svo fáránlega ákvörðum þannig lokin akkur er ekki svona samræmi í þú veist, ef hún á að heita klár eins og þú segir já. Hún virkaði klár já. Þanga til í þess atri. Og þú veist, af hverju er hún allt í að norðin ókslega heims? Ítla skrifað mitt. Já, hann snætir eða bara eitthvað svona. Þetta var fárlegt. Já. Hún hefði alveg getað farið í þyrluna. Já. Með Bautista. Já. Og hún grættir hún ekki dása því að Sus aðal zombiinn hoppa sér bara í þyrluna. Já. Hvort sem er. Akkurat. Og kastar einhverjum tein eða eitthvað í hana. Já. Hvað var það? Það var bara mjög pyrrandi endalok hjá henni. Ég var mjög svektur með það, sko. Það geti verið karakter í príkvöld, sko. Já, ég er alveg til að voru meira hana. Já. En á meðan að hún er klár og fær, já. Eins og hún er sett upp í sér mynd. Já. Ekki einhverju vitleysingur. Nei. Skyndilegur vitleysingur. Já. Af því mér varst töff þegar hún tekur gæjan, leikar hann heiti Theo Rossi. Já. Sem leik í Sons of Anarchy. Akkurat. Ski þekktastur það. Mm-hmm. Hann leikur svona eitthvað ógeð. Já. Eitthvað perra og nauðgara, hún ætla að segja hann hafi nauðgara honum. Já, já. Þannig maður vill hann að sjá þá skotn í drasl. Já. Og hún er henni, mér fannst það alveg töff. Mm-hmm. Hún notar hann sem eitthvað svona ákveðna fórn. Já, það fannst mér einmitt. Það er hann í kringum 50 mínútur eða eitthvað sem þetta er að gerast. Mér er það aðeins fyrr. Já, já. Veist, og þá ég bara svona, maður vill fá svona eitthvað óvend. Mm-hmm. Og þar var maður svona, wow, ha? Ætla hún að fórnum? Já, ok. Já, við erum það töf. Já. Ég fílaði það. Já, algjörlega sammála því, sko. Ég bara, þú veist, eiginlega allt sem tengdist Bautista var með svona nokk samum. Er, ég held ekki með hún. Nei, þú veist, og það er, já, ekki að hann hafi verið neitt hræðileg típa neitt, bara svona óáhugaverð, svolítið, típa. Alveg rúðalega típisk svona, Harði gaurinn sem veit ekki hvað hann á að gera við tilfinningar sínar. Nei, nákvæmlega, eins og þú segir, hann hefur bara ekki þá leiklistar hæfileika sem þarf til þess að hann hefur ekki reynd í það, sko. Nei, hann hefur ekki reynd í það.
En mér finnst líka bara eins og þessar mynd, hún náttúrulega svolítið mikið fyrir sjálega, eins og til þess, er Garrett Dillahunt, er hann svikari? Já. Ég var ekki búin að fatta það. Af hverju, það var einmitt, svo segir, það var af Bára. Hverju, bara svona, já, leifum, þessum að fara með, og hún þarna, með klútin sem hefði verið hægt að bjarga, hún bara eitthvað, I'm on to you, bara af hverju ekki allir on to him, hann er bara eitthvað, hann er bara eitthvað. Hann er svo vondur útlit það. Já, hann er bara eitthvað. Ég er ekki vondi kallinn. Ha? Já. Var eitthvað að segja það? En það þóli ég ekki. Því þarna finnst mér, Snyder. Já. Mér finnst pínu, þess að segja okkur áhörnendur, að þeir eru svo vitlu sem fattir því. Já. Við vitum hann til vondi gaur. Hann er bara, plantað af Tanaka. Já. Og hann er augljóslega með eitthvað agenda. Já. Hann er bara 100%. Hann er eitthvað hérna bara að bralla. Já. Já. Þetta er svo, þetta fossu í töðanum mér. Ég veit að þetta er bara eins og þú segir, það gæti ekki verið meira fyrir sjálegt, sko. Nei. Þannig að... En svona lokorð. Já. Á hann að fyrir maður slutsu. Já, Army of the Dead. Já. Já, ég... Hérna... Afþreying, en ekkert meira það. Já, ég held það. Ef við ættum bara svona... Veist, ég, eins og alltaf kík ég bara undir bjö og hún kom með 6,1. Finnst þú að ég það skilið? Finnst þú að vera lægri eða herri? Hún, það bara svona, held ég að sé bara rétt, þú veist, það bil. Það svona, þú veist, já. Svona, sexa? Það bara sexa. Þú myndir gefa henni sexu? Já, ég held að. Ok, hún nær alveg sexu hjá þér? Já, myndir þú gefa henni fjarka? Fjarki hjá mér. Fjarki hjá þér, já. Já, út að ég bara, þú veist, ég slökkt á heilanum en samt tók ég eftir öllum þessu göllum, þú veist, en þú veist, fannst hún bara fín skemmtun. Ég ætla að lækka þetta, ég ætla að fara inn í þrjá. Ætla að fara inn í þrjá? Já. Ég var að hugsa með einum og já. Og ég var bara, ég ætla að gefa henni þrjá. Já. Og ástæðum að þrjá er, mér fannst töf atrið þegar þau eru í dvala og þau þurfa að læða þarna, mér fannst alveg kúl. Mm-hmm. Og og líka með klútin, hún var líka svo vel. Já. En, ég veit það ekki. Ég var gæðin en út að sögina. Já. Þá var hann kannski hækkað í fjarka. Akkurat. Ég hugsi að segja það, ég ætla að enda því, þetta er svona þristur um mér. Þristur, já. Þú ætlar að halda við sexuna? Ég held það, sko. Ég held að sexan sé bara einmitt. Ég, hérna, þér finnst það of generous af mér. Þannig að þú ert reyna að segja sem svona yfir meðalagi. Já. Það því þú segir sex, ef við þetta fara 0-10. Jú. Þú ert að endur hugsa það. Yfir meðalagi. Já, hún er nú bara í meðalagi. Ok, 5 hjá. 5, já. Þú ert að lækka í 5. Já, þú ert búin að samfæra mig það. End on the dead. Bara svo að fólk hafi viðmið. Hvernig myndir ranka hana? 0-10? Ég skelli 8 á hana, sko. Það er alveg 8? Já. Ég er alveg fan, sko. Hún er svona 7 hjá mér. Amen. Já. Fair enough. Já. Ég hugsa það, svona 7 hjá mér. 7 hjá mér, 8 hjá þér og armið þetta þristur og 5. Já. Já. Ég, hérna, you make good point. Sko. Ég svona, en það er bara fínt, sko. Það er gott að tala myndir og þá er maður stundum svona, já. 100%. Þetta var svolítið lélegt og síðan hef ég hort á myndir sem ég skildi ekki neitt í og ég bara les einhverja langa greinum og bara svona já, heyrðu, þetta er geðveik mynd, já. Þetta eru geðveikar pælingar, já. Þú veist, sem ég bara náði ekkert, þannig að það, já, ég held að það sé öllum holt bara. Algjörlega, þess að líka væri spenntur að hitta bara og já. Kasta fram hugmyndum og akkurat. Líka bara þegar núna er búin að tala með þessa mynd svona í sirka klukkutíma. Já. Og því meira sé að tala hana. Já, því verð líkari við hana. og þú, þér hefur tekist að gera það hjá mér. Já. Þú veist, þó að ég hata hann ekki. Ég, nei. Þristur gefur til kynna að þú hatir hana, sko. Nei, það er núll. Það er núll gefur til kynna, ég hati ykkur á mér. Ok. Nei, ég hafði ekkit miklar væntingar. Nei, akkurat. Eftir ég sá trailer.
Ok, ég sleppti því að horfa á trailerin. Ég fór bara með einmitt litla sem engar. Já. Ég var bara svona, á já, þetta verður vonandi fín afþreying og fannst þetta fín afþreying. En einmitt, þetta bara svona meðal mynd. Já. Það gæti verið, ef út í það er farið, að maður hefði fílað myndina aðeins betur en maður hefði séð hann í bíói. Hugsanlega. Sko, ég hugsa það stundum, sko, einn vinn minn sagði við mig að hérna, já, ég horfði á Mad Max Fury Road mér höfstu ekki sérstök, ég bara ha? What? Hvar horfði hann á hana, ég finnst skipti? Á tölvunni Nei. Já, ég sagði bara, já, einmitt, það skýrir allt þú verður að sjá þessa mynd í bíó Já, það er bíómynd Já, það er bíómynd og ég fór bara svona að hugsa það aðeins svona, með svona veist, að þau er hérna í Nevada eða mörkinni og þú veist að kannski hefði það verið mikil fenglæra Algjörlega. Í bíó og þú veist að Marvel myndir mér finnst það betri þegar ég sér það í bíó sko. Já, veist, það gefur svo auka svona já, þú veist að já, það gæti verið að hafi eitthvað lagað þessa veist, að sjá svona með einhverju geðveiku hljóði og eitthvað svona Við erum sem ekki eitthvað krafts í bakkum að reyna að gera Já, sem nei, betra. Já, nei, ég var bara veltaði fyrir mér, sko, þú veist, bara svona á meðan ég var að horfa á þess að mynd, sko, bara svona, já, þú veist, kannski hefði hún sóma sér betur, en kannski hefði hún sóma sér verð með að við það sem þú ert að tala allt þitt grínskrýni, að það segist enn betur. Já, verið ljótara. Já, verið ljótara, enn verri, sko. Já. Það getur líka gæst, við skulum ekki útiloka það. Nei, ég alveg að, ég var pínu spenntur, ég heyrði af þessara mynd, Já. Svo sagði trailerin, þá svona pompaði aðeins niður að vera, því að hafa með eitthvað svona bleikan texta, eða svona, svona flippað og eitthvað, þá var ég bara svona, er þetta eitthvað svona grín eða. Að því sem ég sagði á þann, ég held kannski þetta er svona smá svo aliens. Nei, fengum það ekki. Nei, það er eins og hann hefði ekki alveg vitað í hvað átt hann ætla að taka hann að hann tóka hann bara í allar. Já, það er ekki gott. Nei, akkurat. Ef þú ætlar að blanda öllum þessum tegundum saman, þá verður að hafa tök á öllum þessum tegundum. Já. Og það er ekki á allra færi að gera það. Snædir er engin, þó hann getur verið flottu visjólegsturi. Já. Hann er ekki mistari í hann er ekki mistari sögumaður eða mistari í því að nei, segja sögur. Akkurat. Hann er eins og segir hann hefur alltaf verið með mjög gott auga sko. Mm-hmm. Við séu alveg flottur og alveg ef hann heldur sig við eina tegund þá getur þetta komið mjög vel út hjá honum. Hann fann líka alveg solid handrit. Já. Hann var ekki með það núna. Ég held hann ætti að þetta skrifa bara kallið. Já, láta bara aðra það. Ég held það. Þú veist, hann baði víst James Gunn að snúa aftur. Hann hefur hugsað þetta bara sem bara nú förum við aftur. Já, menur það fyrir eins og alveg er það? Já, hann vildi fá James Gunn til að skrifa. Kannski með honum, þú veist, Zack Snyder titlar með einhverjum tveimur öðrum já, einmitt þú veist, þannig að kannski var það pælingin en James Gunn er náttúrulega bara margfalt betri miklu í að skrifa penni. Sko. Miklu betri penni já, þannig að myndin hefði notið góðs af því en hann var upptekinu að gera The Suicide Squad já, líka því að það sem Gunn hefur já. Hann er ósa góður í einhvern svona að juggla já eitthvað svona hasar, drama, grín, fáránlegt, eitthvað svona. Já, hann kemst upp með það. Já. Hann hefur greinlega betri tök á mismunandi tegundu mynda já. Og næra blanda því. Eitthvað sem Snyder hefði bara þurft leiðsögn með eða bara endurskrifa handritið, þú veist, oftar. Líka bara eins og með, ég veit, þú ertu ekki Justice League, myndina hans, það er svona ákveðin húmór í henni, já. Ég er búin að komast að því að húmór hans Zack Snyder er ekki svipaður húmóru minn mér finnst hann ekki fyndin en mér finnst Gunn fyndin já, en það er hann það já, hann er ekki gert svona flippaða armið þetta mynd með Snyder held ég alveg pottið, það er svona svolítið svekkjandi að hugsa til þess ég las þetta bara áðan sko, að Snyder bara veist, kom að máli við Gunn en þá var hann að vinna að The Suicide já, Squad. Það hefur verið kúl. Já. Endum úr því, Gunnar. Já, takk kælega fyrir að koma. Já, takk kælega fyrir mig. Það er hreikilega skemmtilegt. Já, heldur betur.